wowe witwaje Yuda kugira ngo urekere abantu mu bikorwa by'Imana babitukishe abanyamahanga batuka Imana. Umviriza rero ngo mbega namwe mwiringanije n'Imana mu mikorere yayo, yemwe barongozi b'amashengero, yemwe barongozi b'amashengero, ko mwiringanije n'Imana mu mikorere yayo. Icyo ni ikibazo. Yemwe barongozi b'amakorali, yemwe barongozi b'ibyumba by'amasengesho, mbega mwiringanije n'Imana? Naho murasoma ngo nk'uko ijuru ryitanguye isi, ngo niko n'inzira zanje zitanguye inzira zanyu, ngo niko n'ibyiyumviro by'Imana ngo niko n'ibyiyumviro byanje byitanguye ibyiyumviro byanyu. Imana idufashe cyane. Intahe Ngirakamaro TV. Umwami Yesu arineze niwatanga amajambo, umunyabyaha ngo renguka wumva iby'ubugingo, atugirira ubuntu akatwiyegereza, amajambo meza cyane yo kuntera umunezero, niyo meza ndayakunda ntahatanezera. Yesu Kristo ashimwe, Yesu Kristo ahimbazwe. Ndabatahije mu izina ry'Umwami w'abami Yesu Kristo mutangabugingo. Turagarutse ngo kugira tubandanye igikorwa cy'Umwami w'abami Yesu Kristo nk'uko yakidutegetse, genda mu hishure ibihishijwe amaso y'abantu benshi, mufobore ibyapfobetswe, mugorore ibyagoretswe. Rero turaherukana turiko turasobanura kururiya mugani w'urwamfu n'uburo Yesu yaciriye Abisirayeli, twerekana ingene atari karavuga abanyabyaha. Turatanga n'uburorero bw'ikingene ngiyaba ari karavuga abanyabyaha, ngo kuko ngo umunyabyaha ashobora kuba ari mu byaha, ariko ngo iyo ahuye n'ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana, hanyuma akakira agakiza, akaba umwana w'umuco ashitse. Hanyuma hari n'abandi uzosanga ngo bakiriye ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana, hanyuma bakarangiza nabi bivanye n'imvo nyinshi zitandukanye. Rero dutanga n'uburorero bwerekana ko urwamfu rutasobanura uburo, ko urwamfu yari karavuga byari bijya biremwa byambaye imibiri y'abantu atari abantu, bikagira imico n'imigenzo n'imibereho nk'iyakiremwa muntu ariko atari abantu. Twaratanze ngakarorero yari gutanga, muribuka ko ngo yari ngo ntimubona kuburo bwerekanywe bwatewe mu ndimiro bugakuriramwo, amaherezo bukama ivyamwa bidashobora, bukama imbuto umuntu adashobora kwifashisha ngo zimukirize ubugingo. Rero ngo si abanyabyaha, ngo yaba ari abanyabyaha yari kwifashisha igiterwa cyerekana cyatanguye nabi ariko kigahereza kwama ibyiza, ngo nk'uko umunyabyaha umwana w'umuco yugaraniwe mu mwijima iyo ahuye n'ijambo ry'Imana ry'ukuri, afukama akakira agakiza, hanyuma akarangiza
urugendo amahoro agashika mu bwami bwo mu ijuru. Twabonye kandi ati yaba ashaka kuvuga abanyabyaha, twabonye uburorero bwinshi cyane. Imana idufashe. Rero ngo iyo bashitse turabandanya rero, ngo rero ahandi naho bagaca bigisha bitwaje ngo Yuda, ngo na Yuda yaragendana ngo na Yesu Kristo, ngo kandi yaramuzi, ngo kari we ngazomutanga, ngo bakagendana, ngo bakaca rero bigisha yuko ngo ibyo byo kuguma bavuga ngo bakura abantu mu bikorwa, ngo nibareke ngo bagume mu bikorwa, ngo kuko ngo na Yuda ngo yaragendanye na Yesu, ngo kandi ngo yari umwe ngo mu ntumwa za Yesu, ngo ibyo ngo nimubireke, ngo Yesu Kristo ngo azoza kubyivangurira. Mwarabyumvishe ya message twavuga kuri bijya kwajya amabanga atatu, ingene hajya muri ajya amabanga atatu atarayo gukoreramwo ibyaha, ahubwo arayo gukoreramwo ibintu byiza, bakayamiramwo ibyamwa byiza, hanyuma abantu bakifuza ubwami bw'Imana barebeye ku basenzi, barebeye ku baririmbyi, barebeye ku mvuga butumwa. Ngo ntaho murasoma havuga havuga ngo ishami ryose ritama riracibwa. Ngurya yari umuntu Yesu ariko aravuga ati umuntu wese azoza akakira agakiza, ntasenge kugira ahabwe ubushobozi bwo kwama yuko uwo wese azocibwa agatererwa mu muriro. Rero ngo mbega aba bantu Imana rero yababajije, abantu bifashisha Yuda mu gushaka kugumiza abantu batukisha izina ry'Imana mu bikorwa by'Imana, ngo mbega namwe mwiringanije n'Imana mu mikorere yayo? Umviriza neza kino kibazo. Aba bantu bagiye barekera abantu mu bikorwa, abantu basemerera ati izi ngeso si nziza, izi nyambaro si nziza, iyi mico n'imigenzo si myiza, bino bintu si byiza, ibyo bakaca bavuga ngo nimureke bikurane. Twarabonye kujya mugani w'ugwafu kari wo baca bifashisha. Bageze kuri Yuda naho ngo bakaca batsimbarara bakigisha berekana akarorero ngo yuko ngo Yuda ngo yagendanye ngo na Yesu, ngo ari umwe mu ntumwa, ngo bijya kugaragaza neza ngo yuko ngo tutobirukana, ngo abantu nk'aba ngo bategerezwa kuba mu bikorwa, ngo ibyo ngo nimubireke. Rero twarabonye twameje kubivuga ibyo ry'amabanga atatu: kuririmba, gusenga, kuvuga ubutumwa, katari ahantu ho gukorera ibintu byari ikintu cyo cyose cyogaragaza agasembwa na gatoya, kuko hajya ngo nimwivuga butumwa, hajya nimwivuga butumwa ngo nugukorera ibintu bituma abantu bifuza ubwami bw'Imana. Rero umviriza, wowe witwaza ibyo byose, wowe witwaza ugwamfu kugira ngo ureke igikorwa cy'Imana gitukwe n'abanyamahanga batuka ijambo ry'Imana, wowe witwaje Yuda kugira ngo urekere abantu mu bikorwa by'Imana babitukishe abanyamahanga batuka Imana. Umviriza rero, ngo mbega namwe mwiringanije n'Imana mu mikorere yayo? Yemwe barongozi b'amashengero,
ko mwiringanije n'Imana mu mikorere yayo. Icyo ni ikibazo. Yemwe barongozi b'amakorali, yemwe barongozi b'ibyumba by'amasengesho, mbega mwiringanije n'Imana? Naho murasoma ngo nk'uko ijuru ryitanguye isi, ngo niko n'inzira zanje zitanguye inzira zanyu, ngo niko n'ibyiyumviro by'Imana ngo niko n'ibyiyumviro byanje byitanguye ibyiyumviro byanyu. Imana idufashe cyane. Reka duce dusomaho mesaje yanyu mwebwe mwabarekeye mu bikorwa. Abikorinto ba mbere ku murongo wa 5 turahasoma mu izina rya Yesu Kristo. Mwumvirize ingene mwishe umurimo w'Imana mu butamenya, hanyuma mupfukame musenge. Ibyo mwumvishe abahanuzi basemereye mubikure mu makohare, mubwire abantu babihindure. Uzokwanga kubihindura nazo bari muhira akaza kuyorobekera mu rusengero, ni ukuvuga no kubagenzura ku nzira hose, ni ukubagenzura. Ngo ibyo nibyo Yesu Kristo yashaka ko, yari yababwiye ko muzobamenyera ku byo bamye. Ngo uwo binaniye ntaba ari uw'ijuru, uwo kandi binaniye ngo aba ari umwana w'umuco yinjiye mu gakiza nabi bivanye n'abamwigishije. Uwo nawe aba akwiye kwitonderwa, akigishwa iby'inzira iriko iraja mw'ijuru. None rero ngo muzobamenya gute kandi mwishushanije nkabo? Muzobavangura gute kandi mwambara nkabo, munywa nkabo, mumeze nkabo, muvuga nkabo? Bizogenda bite? Turaraba rero Abikorinto ba mbere igice cyaho cya 5 ku murongo waho w'9. Mwumvirize mesaje yanyu mwebwe mwarekeye abantu mu bikorwa bagatukisha Imana, bagatukisha n'ishengero. Haravuga hati ubusambanyi, ndanze y'amajambo, ubusambanyi bw'ishano bwabaye mu ishengero ry'Ikorinto. Ego turagenda. Nabandikiye muri cya cete ko mutivanga n'abasambanyi, ariko sinavuga abasambanyi bo mw'isi b'iyi si, cyangwa uwifuza, cyangwa umunyazi, cyangwa abasenga ibigirwamana, kuko iyo biba bityo mwari mukwiye kuva mw'isi. Ariko burya nabandikiye ko mutivanga n'uwitwa mwene data, namba ari umusambanyi, cyangwa uwifuza, cyangwa usenga ibigirwamana, cyangwa utukana, cyangwa uboregwa, cyangwa umunyazi umeze atyo no gusangira ntimusangire nawe. Mpuriye hehe no gucira urubanza abo hanze? Mbega si mwebwe muzocira urubanza abo muri mwebwe? Ariko abo hanze Imana niyo izobacira urubanza. Nimukure umunyakibi muri mwebwe. Ndasubiramo ino mesaje. Nabandikiye muri cya cete ko mutivanga n'abasambanyi, ariko sinavuga abasambanyi bo mu bisi, cyangwa uwifuza, sinavuga abasambanyi b'iyi si, cyangwa uwifuza, cyangwa umunyazi, cyangwa abasenga ibigirwamana, cyangwa iyo kuko iyo biba bityo mwari mukwiye kuva mw'isi.
ariko burya nabandikiye ko mutivanga n'uwitwa nde mwene data, namba ari umusambanyi cyangwa uwifuza cyangwa usenga ibigirwamana cyangwa utukana cyangwa uboregwa cyangwa umunyazi umeze atyo no gusangira nawe ntimugasangire nawe. Muriye hehe gucira urubanza abo hanze? Mbega si mwebwe mucira urubanza abo muri mwebwe? Ariko abo hanze Imana niyo izobacira urubanza. Nimukure umunyakibi muri mwebwe, Imana idufashe. Murumvishe iyo message? Abantu mwarekeye abatukisha izina ry'Imana mu bikorwa by'Imana, bagatukisha umwami w'abami Yesu Kristo, agatukwa mu mahanga, muraba mubyumva. Iyo ni message yanyu. Abasambanyi bari ubwoko bwinshi kandi bari muri ayo mabango yose yo mu ishengero. Abasenga ngo ibigirwamana ni benshi kandi bari muri ayo mabango yose yo mu ishengero. Imborerwa ziri uburyo bwinshi kandi zibereye muri ayo mabango yose yo mu ishengero. Abanyazi ngo bari ubwoko bwinshi kandi nabo nyene bibereye muri ayo mabango yose yo mu ishengero. Abifuza ngo bari uburyo bwinshi kandi nabo bibereye muri ayo mabango yose yo mu ishengero. Reka rero tubanze n'ukuri ndirimbe akaririmbo karahambaye, karakomeye cyane, kugira ngo umuntu wese ashire ku mutima. Iyi ndirimbo nagiye mpabwa indirimbo mu buryo butangaje, hari zaza mu nzozi, hari zaza ndahantu, hanyuma rero ngiye guperereza nkasanga ni indirimbo zaririmbwe kera, ariko uza gusanga uburyo Imana yayimpayemwo ari uburyo butandukanye n'ubwo bandi, kandi uza gusanga niyo ndirimbo ifitaniye itandukaniro, naho uza kumva ifise amajambo asa. Itegereze neza kubijanye n'agakiza, utabuhetse ingobyi umwana yarapfuye kera. Itegereze neza kubijanye n'agakiza, utabuhetse ingobyi umwana yarapfuye kera. Itegereze neza ewe wamuriringiwe, itegereze neza ewe wamuriringiwe. Itegereze neza kubijanye n'agakiza, utabuhetse ingobyi umwana yarapfuye kera. Itegereze neza kubijanye n'agakiza, utabuhetse ingobyi umwana yarapfuye kera. Itegereze neza ewe wa musenzi we, itegereze neza kubijanye n'agakiza, utabuhetse ingobyi umwana yarapfuye kera. Itegereze neza kubijanye n'agakiza, utabuhetse ingobyi umwana yarapfuye kera. Itegereze neza ewe wamuvuga butumwa, itegereze neza ewe wamuvuga butumwa. Itegereze neza kubijanye n'agakiza, utabuhetse ingobyi umwana yarapfuye kera. Itegereze neza kubijanye n'agakiza, utabuhetse ingobyi umwana yarapfuye kera. Itegereze neza ewe wa mupasitori we, itegereze neza ewe wa mupasitori we. Itegereze neza kubijanye n'agakiza, utabuhetse ingobyi umwana yarapfuye kera. Itegereze neza kubijanye n'agakiza,
utabuhetse ingobyi umwana yarapfuye kera. Itegereze neza ewe wamwongerewe, itegereze neza ewe wamwongerewe, itegereze neza kubijanye n'agakiza, utabuhetse ingobyi umwana yarapfuye kera. Itegereze neza kubijanye n'agakiza, utabuhetse ingobyi umwana yarapfuye kera. Imana idutabare, Imana idufashe. Nari kugasubiramwo ariko reka tubandanye. Uri n'amatwi niyumve icyo Imana iriko irasemerera, kandi Imana iriko irabishobora byose, ikabyigisha byose neza, ibyerekana neza, kugira ngo ntihaze hagire uwiregura, ntihaze hagire ugira urwitwazo. Uru rusa n'urubanza Imana iba iriko irashinga kugira ngo isasi ntahe, kugira ngo uwumva atsinzwe ashire amava hasi avuge ati Mana mbabarira, nononye umurimo wawe, ngirira ikigongwe. Imana yiteguye gutanga ikigongwe. Umwami w'abami Yesu Kristo aracicaye ku ntebe y'imbabazi, ariko nagira ndakuburire mu kanya gato arayihagurukako, hanyuma abantu basigare bicuza. Turabandanya rero, Imana idufashe idutabare. None ngo ko mwiringanije n'Imana mu mikorere yayo, ukarekera mu ishengero ibintu bitukisha Imana, ukarekera mu ishengero abatukisha izina ry'Imana, mbega urafise ububasha bwo kubasohorayo? Urafise ububasha ko wiringanije n'Imana mu mikorere yayo, mu kwitwaza urwamfu ntiwasenga ngo ubaze, mu kwitwaza Yuda utazi ibya Yuda? Ibyo bya Yuda tuzobishikako. Reka kugira abantu ntibasigare. Hari ibibazo byagiye birabazwa. Hari n'umuntu w'umumama ambwiye ati nanje niko nibaza, ati none naribajije ati kumbe hariho abantu baremewe kuzopfa rubi. Kumbe Imana irabikora, ko Imana igaragara nk'uko mengo irarobanura ku butoni, kandi tumva yuko Imana itarobanura ku butoni. Uyu muntu w'umumama abimbwira uko, maze kumusigurira yaje tuko turaganira iby'Imana. Arambwira ati narinzi yuko hari abantu bavutse kugira babone umunsi mubi. Ati none ndabitahuye. Yari yafatiye kuri Yuda, kuko benshi bigisha ngo Yuda ngo yari yaremwe kugira azabone umunsi mubi. Ariko rero umviriza, no kubagiye babazwa kino kibazo bakacishura ukutariko, mutega amatwi menshi cyane, mwumve n'imikorere y'Imana kitandukanye n'imikorere y'abantu. Ngo Yuda yari umwe muri bya biremwa byiza ngaha ku isi byambaye imibiri y'abantu atari abantu. Yesu mu kumuhamagara, ngo niho Yesu yamuhamagaye kugira ngo adashitse bijya nk'uko Imana yari yabigenye. Ngo naho Yesu atari kumuhamagara, Yuda nta bwami bw'Imana yari kwinjiramo. Mwabyumvishe bene data? Ngo Yuda yari umwe muri bya biremwa biza ngaha ku isi byambaye imibiri y'abantu. Yesu Kristo yari yamuhamagaye kugira ngo azashitse bijya kuri we, kuko naho ngo yari kumureka, Yuda nta bwami bw'Imana yari kuronka,
kandi ngo yaranamubariye anamuhishura kugira ngo nihagera ahantu akura ikizazane mu bantu boye kwiyumvira ngo Imana ngo irarenganya. Nigeze gusoma n'igitabo c'umunyabwenge ahabize kera mu bitabo vya kera bagiye barakura, yaravuze ngo il y a les condamnés, ngo hariho abaciwe, ngo il y a les élus et les non élus. Urya nawe yari umuntu yasomye ibitabo ariko abisomesha akenge kiwe hatari mu bwenge bw'Imana ngo bumusobanurire, kuko nawe yarangije avuga ngo yuko hariho abatoranijwe n'abatatoranijwe. Bibiliya ntisobanurwa n'ubwenge bw'umwana w'umuntu, aca avuga ngo il y a les condamnés, hariho abaciwe, hariho abaciriwe kwiteka n'abandi Imana yiyegereje. Bikaca bigaragara ko mengo Imana iraba ku butoni cyangwa ngo iravangura. Oyaye, ni Yuda rero yari umwe mw'ibi biremwa bibandanya gusukwa ngaha mw'isi. Muri ya mikorere rero ngo y'Imana aca arahamagagwa kugira ngo aze ashitse irya migabo kugira ngo bigende nk'uko Imana yabigennye. Naho bari guhitamwo n'uyundi, ariko bavyaguye kuri Yuda. Kandi ngo naho Yuda atari guhamagarwa ngo ashitse bijya, nta bwami bw'Imana yari kwinjiramwo. Niko bijya biremwa bimeze. Aca arahamagagwa rero kugira ngo ashitse iyo migabo yiwe, hanyuma bigende nk'uko Imana yabigenye. Ngiraha mwabyumvishe, muca mwumva yuko imikorere y'Imana itandukanye n'iy'abantu. Abantu bahora bibwira ngo kuki Imana yemeye Yuda akaja kubona rijya bara, Imana yabikuye kuki? Ko Imana itakoresha ubundi bwenge ariko ntihitane Yuda ngo azocaza gupfa rubi. Imana yahitanye Yuda kuko yari umwe mu ibya biremwa byambaye imibiri y'abantu biriko birakorera ngaha mw'isi. Yari umwe muri bo, kuko abatigera biha Imana, Imana yaciye imuhitamwo araza kugira ngo ashitse bijya n'ubundi nta bwami bw'Imana yari kujamwo. Inzira yiwe yari irya nyene. Kandi muribuka neza nikungene Yesu yamuburiye, muribuka nikungene yaje agasoma Yesu atadusoni, muribuka byose ingene Yesu yamuvuze aca arigumura aragenda. Byose nikurya nyene byagenze. Uzo rero uca uhagarikira ngaho, woye kwiyumvira yuko Imana irobanura abantu ku butoni, karabo yaremye ngo baze bacigwe kwiteka. Oyaye, nta mwana w'umuco Imana yahamagaye ngo aze gushitsa bijya kuri Yesu Kristo. None ngo ko mwiringanije n'Imana mu mikorere yayo, none wokora iki kugira ngo Yuda asohoke mw'ishengero agende kwiyahura nk'uko Yuda yiyahuye? Murumva ico kibazo? Hanyuma nawe ushireko, wewe warekeye abantu mu bikorwa bagatukisha ibikorwa by'Imana byose bakabigira potopoto, kigatuma n'abanyamahanga babura aho baca kugira baze kwihana. Imana irakubajije ngo none wokora iki kugira ngo Yuda asohoke mw'ishengero agende kwiyahura nk'uko Yuda yiyahuye? Hanyuma nawe ushireko ukubitwe inkoni z'akaburarugero, hanyuma uheze ubambwe ku musaraba, ucungure abo Yesu Kristo yabohoye, akabashira mu mwiza, nawe ukabasubiza mw'ibohero. Umviriza neza. None
wokora iki kugira ngo Yuda asohoke mu ishengero agende kwiyahura nk'uko Yuda yiyahuye, hanyuma nawe ushireko ukubitwe inkoni nyinshi z'akaburarugero, uheze ubambwe ku musaraba, ucungure abo Yesu Kristo yabohoye, nawe ukabasubiza mu mwijima, kuko Satani yaguhendesheje ikinyoma ciwe gisa n'ukuri kandi atari ukuri, ari kinyoma. Yesu Kristo adufashe. Iki kintu kiragoye, ni ukuvuga wokora iki wewe wase kumvira abahanuzi basemerera, ukavuga ibya Yuda utazi ibya Yuda duhejeje kubivuga, ukavuga iby'ugwavu uri kurabesha abantu ngo urumva ngo reka ngo bakurire mu rushengero ngo bazohindukiramwo. Imana idufashe. Imbere yuko Satani rero ngo atera ishengero, abahanuzi baraje barasemerera, murabazibya. Abahanuzi baraza babwira uko, imbere yuko abashikira ngatangure kubahindurira, yatanguye gusuka ibintu ngo byiza mw'isi, ibyo kunywa n'ibyo kurya n'ibyo kwambara, icabakingira kibavako kirigira. Musigara muvuga ngo agakiza ntikari kameze gutya, mugasigara mwibaza impamvu mwigisha ishengero ntirihinduke, mugasigara mwibaza impamvu abantu batera baba abantu batagira urukundo, ariko ntimumenye ko ari mwebwe Satani yuririyeko. Bamaze kubisuka mw'isi, murabirya, murabinwa, muravyambara, icyabakingira kibavako, Satani acaraza atangura kubakoresha mu bwenge bwiwe, muca mutangura kwigisha ibidahwanye nk'uko Imana igomba. Imana idufashe, idutabare. Naho rero ukiririmba umwambaro w'uburirimbyi warawambuwe, naho rero ukivuga ubutumwa umwambaro w'ubuvuzi w'ubutumwa warawambuye, naho ewe mugenzi ukitwa umusenzi, umwambaro w'ubusenzi warawambuye. Imana idufashe, idutabare cyane. Mbega ninde yo kwisubiraho mwaka gahe gatoya Imana iriko irasemerera kugira ngo imanure inkota? Ega urashobora kuba nka ca gisuma cyo ku musaraba, urashobora kuba nka ca gisuma cyo ku musaraba ugahindukira ku kantu, urumva ibyo warimwo ni ibintu biteye ubwoba. Imana idufashe. Dusoma Abikorine 5 aba ariho turangiriza ku gice cy'umwanya wa gice kiragiye gitungira twogarukiriza ngaha. Turabandanya mu izina rya Yesu, turabandanya 5 ku murongo wa mbere. Imana idufashe, tuzoha subirako tuhasoma tuhabandaniriza. Ubu rero turahiyojeje, tutubandanya turiko tuvuga twerekana neza ingene Yesu yagira bavuga mu majambo y'ubwenge. Zoba arico gice ca nyuma kugira ngo tuzoce dutangura kuvuga ikintu cyaryo cyose ukwaco. Nk'ubu tufata mu byo turiko turavuga, ugasanga harimo ubuhanuzi, ugasanga harimo imbori, ugasanga harimo n'ibyigisho, ariko mu bituma mu ntunge niko umwami aba yabigombye. Tuzoca rero bukurikira twerekana neza ibiremwa, ibyo biremwa ingene abahanuzi bagiye barabivuga, ingene intumwa zagiye zirabivuga, imikorere yabyo. Inyuma yaho tuhavuye tuzoca tuvuga ingene biza ngaha ku isi,
hanyuma ivyo biheze tuzoca dutangura gufobora ivyo bafobetse, tugorore ivyo bagoretse, hanyuma abantu bamenye ukuri, bamenye icyo umwami w'abami Yesu Kristo agomba. Kandi ibyo turabikora mu buryo bwihuse kuko hari icyo Yesu Kristo ashaka kuyikorera cyihuse cyane, aza abihindure bisha kugira ngo ikanguro n'ubutumwa bwiza nk'uko byanditswe, nk'uko Imana yabicimye, nk'uko Imana yabigenye ko muri iki gihe ari isi yose izokwakirwa n'umuco. Abana b'umwijima bugaraniwe, abana b'umuco murantunga bugaraniwe mu mwijima bakakirwa n'umuco, bakakira agakiza, hanyuma rwa rwafurura rukaboneka na bwa buro bukaboneka. Umwami w'abami Yesu Kristo abahezagire. Umwami w'abami Yesu Kristo abasukeke inkwemu yo kumenya no kumutahura, no kumenya no gutahura ibyanditswe byera, no kumutahura Yesu Kristo abahezagire cyane. Inyigisho cyangwa ugomba kuduhuza n'ubifise, twandikire kuri ino nimero ya WhatsApp 68 884 981 68 804 canke 68 42 14 47 68 42 14 47. Kaze twiteze intahe zivuye muri mwebwe kugira natwe tuzisangiza abandi. Izina rya Yesu rirusheho guhabwa icyubahiro. Kaze, Imana ibahezagire. Niyo meza ndayakunda.